kita sudah sampai di Pura Goa Lawah. Kita menunggu rombongan yang lain untuk bergabung di sini karena dari panitia ngasih waktu sampai jam 10. Sambil kita persiapkan banten untuk kita tangkil di Segara Goa Lawah dan Pura Goa Lawahnya. Suasana hujan. Puspalingganya di sini sama Beli Dédé Bagus. Ya, kita sudah sampai di persiapan banten sama Bu Oming. Bagaimana, Bu Oming? Sudah siap bantennya? Oke. Oke, ya. Karena hujan, sini linggihnya masih hujan-hujanan. Ya, iya, tadi dia ngambil. Ya, Pak Budé, bagaimana? Sudah siap? Ya, itu akhirnya kita mengarah di sini. Dia yang akan ikut yadnya di Segara Goa Lawah, hampir di Goa Lawah dan dalam diri bersama. Kita masih menunggu rombongan ini. Karena dari panitia menyediakan waktu sampai jam 10. Terima kasih. Ya, sepura tuh. Nah, sementara. Nah, misalnya kayak tiang itu yang pura. Kan kemarin ampun ngaben, ampun mabanten perlah-melah di pondok di Negara, kan? Terus ampun daging, tapi ada anak sepuh taler, pun macaru, kan, gitu. Nah, terus indik tiang madué sanggah di jumah di Pandak, itu kan anggaplah itu sanggah gedé. Napi pamargin itu? Kalau menurut Ratu. Nah, yén menurut Ratu kéné, piodalan gitu. Umpama piodalan tetep piodalan, piodalan. Cuma raga, sekelompok raga tuh, nah, yén dadi ban karena iraga tondén masih telah jalan pitung dina aja ya, Mas. Khusus anggon keturunan raga, bahwa manusia Tangkil, betul. Kan artinya pola Bali setelah raga melaksanakan pengabénan, madaging macaru taler begitu. Di sanggah jumah di Pandak, walaupun layon ten ke Pandak itu lah istilahnya. Layon cuma di Negara, artinya tapi cukup tirta, tirta manten bak Pandak ketis-ketisin napi, napi Ratu. Ya, di kerajaan gedé lah. Iya, iya. Yang cara di Negara, yang di Negara kan Pak, anu ya, iya. Pak, artinya ngajak kerajaan gedé, pasti suba macaru. Yang suba Pak, ya, Ratu. Yang jani raga di, karena masih nak orang tua ditu, di Negara. Di Negara. Nah, ia kan milu masih ngelah sanggahné di Pandak. Iya. Nah, ada karena kéné harus macaru. Ada karena, nah, idep pang sajan ia kan masih cara bapak, nah, ia sai-sai kemo. caru biasan sot. Jadi pang uning punapi ya sebenarnya gitu. Tapi cukup tirta aja, tirta anggén di kénten nika wau, tapi memang harus ada prosesi pecaruan dan nyapsap juga di rumah di sana. Memang ya iraga ngalih, iraga itu pang Pang puas, nonton. Puas. Pang puas raga. Soal orang tua masih kan tetep ya, tetep lah. Tetep cicik lah anu. Iya, iya, iya. Iya, semua tuh. Nuhun. Nggih, pemang baris malu. Mang margiang mang nggih. Nggih, kita daduan nggih. Banten niki pelinggih, wau banten niki nggih. Mriki. Serahang gitu, model bahasa gitu, bahasa serahang, serahang gitu, model bang ngitanin. Tongos, tongos bos linggah. Kang ya. Ring dija malu margiang tirta to? Surya caru, caru terus nih, mara di pelinggih-pelinggih. Eh, ming, ming, surya caru, surya caru, terus surya, terus pojok, pojok, pojok ada surya. Nah, tuh. Nah. Kemulan, kemulan. Surya taksu. Nah, niki Hyang Déwa dulu ngetirta, Hyang Déwa, Hyang Déwa dulu ngetirta. Nika satun siduri durung medal, durung lagi nika siduri satun nika. Niki seratin tiang satun-satun niki sami niki. Satun-satun seratin tiang. Nah, tunggu perintah kan, tunggu perintah. Tapi jadi kain jak Ratu Rati. Menék apa, Ming? Yang caru, eh. Tuh, bantu tuh, tuh, bantu tuh. Baik, tiang ketutup. Ya. Apa tuh? Kali iki dumun nggih. Oh, terus iki. Terus tepung. Oke, nggih. Iki, cek iki.